Ndingenalo ifana nenqina ehlokoma nekanci elikhenkceza ndingafanela ndinalo lonke ukholo ndide ndisuse intaba uthando ndingenalo andincedile makasithanda uthi uthando alunamona okaba uphosela uthando alunakuthula uthando alunanzondo athi lo mshumayeli phuthumani ke makrestu olothando nazizipho ezizezomoya oyingcwele usinyeke ukuba liprofeti makasithanda uthixo wethu kumele into yokokuba kube njalo makhulu ndisondela kulo mshumayeli makasithande uthixo wethu nguJeremiya lo uJeremiya lo ubhala lencwadi uyibhala lencwadi kwindawo ezimbili uyibhala kwaJuda uyibhala eYiphutha makasithande uThixo wethu ngumprofeti lo kodwa akangomprofeti nje kuphela ikwanguye lombingeleli ngumbhali imbali khamete ngiphele kathi ngokweencwadi zikaThixo ongumbhalo ochanekileyo ongunyana wombingeleli uhelekile khamete ngiphele kathi kwahlala kwisixeko sase-Anatoti isixeko sababingeleli makasithanda uThixo wethu uhlala lapho lo mbhalo hlala lapho lo mbhalo ngoba ukophaselwa ndiqapheloba uprofete ngexesha elinzima makasithande uThixo wethu ndimva kamete ndiphele kaThixo sithi undiyewova undirhwebeshile ndarhwebesheka undibambile kamete ndiphele kaThixo wandiwisa kamete ndiphele vuma ngokwayo ukuthandaza uthi ngoko bonke abanandawo ngakumo bayakhuluma makasithanda uThixo wethu bandikhalela ngamandla kamete vuma ngokwayo ukuthandaza ngoba uprofeta ubexesha elinzima uprofeta ixesha elinjalo lo mprofeti makasithanda uThixo wethu kungathiwa nini noba abangendawo babe nempumelelo amente vuma ngokwayo ukuthandaza mfokaba uZumani ngithapha ndilingqile ngithapha makasithande uThixo wethu xa ugidime nabenyawo uthini nokushiyiselana namahashe makasithande ngemva kwevesi yokuqala uthi ulilungisa wena Yehova xa ubambene nam makasithande uThixo wethu xa ugidime nabenyawo uthini nake kamete ngiphele kaThixo ukushiyiselana namahashe kamete vuma kwakwayo ukuthandaza okaba uphoselwa ulilungisa wena Yehova xa ubambene nam kamete vuma kwakwayo ukuthandaza ndifuna ukuthi kuni wayekela amahashe yelayabi kuthini kuthi mani Thixo bami ngazenzela umfanekiso waqendwayo noma owephila yinto ngalezangokuthi kwesonto ngasikhophi ngokwamlayo wafathixo ekuthixo wayisekonyana wasesithathu wasesile isizukulwana ugithime nabenyawo awutheni ukushisa ibalulekile ukujonga kuThixo ungajonga makasithande ngane kulathi wakhupha amayiphutha
bajonge eqalayo abantu avuma ngokwayokuthandazana ajikela siminyaka emininzi wemuthixo kasikadawo manje kukonke nijikelezane ndaba Okaba upostelo sikolelungisa awubambene nawo makasithanda uThixo wethu yanti balulekileyo ukubambana noThixo makasithande uThixo wethu yanti uyalulekileyo ukubambana noThixo amente evuma ngokwayo ukuthanda ndikhula ke phaa elabini Umntana singathi uyasazi isiduko. Ngingena ngibona abantu befika apha kwaMakana uxolo uTabheka. Uxolo uTabheka. Sifuna abantu bengxamile befika apha kwaMakana bengxamile. Kuthi kwagqitywa kuphunywa amadoda kwaMakana. Kuqatyelwe sapha bamntandisa. Kuphekwa eqhibili elikhulu makasithande uThixo wethu xa baphuma apha bamntandisa xa babona baqwaye intambo makasithande uThixo wethu ngoba uthi akukho umuntu otshonileyo yintoni injongo yoba xa bephosa laa ntambo bembiza ngegama bamntandisa bemkhwanda ekwenzela into yokokuba akuva kuthiwa bambi intambo makasithande uThixo wethu bavuma ngokwayo ukuthandaza nabantu abakholwayo ifuna kodwa